niimoodi öelda? No üllan, et muidugi see on kõige positiivsem moment, et see on meie esimene punkt Premium liigas. Ja väga raske mäng. Esimene poolaeg, no see oli. Meie kaotasime oma duelit. Ja kahju ei saa mängida rohkem palliga. Ja võt, neid momentid me räägisime, kui meil oli vaheaeg ja siis ütleme nii, et me proovisime mängida teine poolaeg ja rohkem mängime nagu meeskond. Ja teine poolaeg, ma olen väga rahul, kuidas me mängisime. Muidugi see oli raske, et no, me teame, et Narva mängib palliga väga kindel. Meil on vaja õppida, aga kõik poisid teevad, ma arvan, et 100% maksimum oma potentsiaali ja ma arvan, et see on väga väga oluline päev, väga oluline tulemus, väga oluline punkt. Selle pealt on nüüd hea edasi minna. Kas oli väike üllatus, et teine poolaeg tegelikult oli mängupilt täiesti võrdne? Ootasite natuke suuremat pressi vastastelt? Jah, me lepisime kokku ka, et kui meil on iga võimalus, et me kasutame et kõrg pressing kohe. Et, ja veel, no, võibolla te nägite, et meie vahetus oli teine ründaja, ta on noor, see on Madis Reimal ja ta on väga kiir mees ja muidugi me lootsime, et kasutame tema kiirus ka. No, kahju, see kord me ei kasuta liiga palju. No, järgmine kord proovime veel ja siis ja ma olen nõus teiega, see teine poolaeg oli väga võrne mäng. Kas saite ennast natuke, et ei ole küll sel hooajal veel kodus mänginud, aga saite natuke kodus tunnet ka, et teie fännid olid nii-öelda tublimad täna, kui olid transiamad, neid oli rohkem kuulda? No meie fännid toitavad meid kogu aeg ja kus me mängime ja täpselt sama see oli, kui me mängisime esimene liigas ja praegu nemad toitavad meid ja see on, aga kui me mängime oma staadionil, no ma ootan, et umbes 300-400 pealtvaatajad tulevad kindlasti. Nii et tulge siis kõik järgmisel nädala lõpul juba Rakveresse vaatama ja siis loodetavasti saate kodus mängida. Loodan, et järgmine nädal. See nädal me mängime jälle Tallinnas Levadia vastu ja no meie staadion praegu ei ole valmis. No te teate, et ilma tingimused praegu nagu see ja meil on järgmine mäng jälle võrdsil. Jah, aga ülejärgmine on kodus. Loodame. Just, loodame. Just, aga tänud teile, minge võistkonna juurde ja tänage teda neid hea mängu eest. Aitäh teile!